Oktonaudid uurimisjaama. Valgeke, Kvasi, Peeso. Uurime, päästame, kaitseme. Oktonaudid. Oktonaudid ja hiidmeduus. Oktonaudid, see on osa ookeanist, mida keegi kunagi uurinud pole. Hoidke silmad lahti, märkamaks uusi ja ebaharilikke olevusi. Kvasi, hargneme, et suurem ala katta. Just nii, kapten. Ja Kvasi, ole ettevaatlik. Mina olen alati ettevaatlik, eks ole ju, Peeso? Vaata ette. Tuhat ja tuline, mis see oli? Kapten Shellington, kas te näete seda meie kaamerast? Paistab nagu mingi veealune rannapall. Tegelikult on see kammmeduus. Mõtlete millimallikat? Ei, kammmeduus on sarnane, aga nad ei torka nagu meduusid. Kvasi õnneks. Kvasi. Kvasi. Kes sa oled? Elukas või õhupall? Küll on ikka tohutu suur meduus. Kapten, kammmeduusist pole kuigi palju teada. Ma tahaksin teda isiklikult näha. Ja mina tahaksin lähedalt pildistada. Hüva, oodake. Oktonaudid, teeme selle ära. Oi ei, ta on viga saanud. Ta keha on ta ripsmetele viga teinud. Ripsmetele? Jah, ripsmed on väikesed sabakesed, mis ümbritsevad ta keha ja aitavad tal ujuda. Terekest, on sul valus? Valus? Oi, vabandust. Valus! Ole mureta, tean täpselt, mis su katkise ripsme terveks teeb. See veekindel määre peaks su olemise kohe paremaks tegema. Toit? Ei ole toit. Jäta järele. Kõdi on. Meduus ei kasuta oma ripsmeid ainult ujumiseks, Peeso, aga ka toiduga hakkama saamiseks. Need väikesed sabakesed sind kõditavadki. Õnneks oled sina liiga suur, et ta su ära sööks. Olemas. Kas nüüd on parem? Parem. Mu arstikott. Siia, kapten. Kvasi, opi. Peeso, mida sa selle asja sees teed? Peeso sees, meduusi kõhu sees. No seda kohe lahti, vaahne elukas. Oota, ära tee talle viga, olen kombes. Nii, enam-vähem. Kvasi, kuidas Peeso sinna sisse sattus? Vahet pole, kapten, kuidas me ta välja saame? See võib päris keerukaks osutuda. Nagu te näete, on kammmeduus läbipaistev, aga tal on mitu läbipaistvat kihti nahka, mis ta vett täis kõhtu ümbritsevad. Ja Peesot. Mine! Ei mingit minemist, ei! Peeso, me katsume välja mõelda, kuidas sind vabastada. Lõpeta lollitamine. Ma ei lollitagi. Meduus. Palun lõpeta. Õpeta. Kvasi, Melissa, tooge kupia. Shellington, järele talle. Kohe saan. Saigi, vastu pead. Melissa, vii mind lähemale. Oledki käes. Sina oled mul käes. Meduus, lõpeta. See on mu sõber. Kass Kvasi. Kasskala. Ei ole kasskala. Ta on
vahet pole. Quasi, kas kõik on korras? Andke mulle hetk, et mu vunts ei väriseks. Appi! Ta on mul käes, kapten. Oi ei! Kiire kärestikuline hoovus viib nad kaasa. Asi läheb tõsiseks. Käivitame oktohäire. Oktonaudid. Kõik kupidesse. Oktonaudid, Peso on kammmeduusik õhus ja kammmeduus on kiires kärestikulises vees. Oh heldust! Oi ei! Peso, kas sa kuuled mind? Peso! Asi pole hea, kapten. Ma kuulen ainult staatikat. Viivi, jää kuuldele. Me võime su abi vajada. Selge, kapten. Ja meie läheme mööda seda voolu. Palun, lase mul minna. Meduusil minna, meduusil minna. Meduus, lõpeta mu kõdistamine. Oleme kärestikus kinni ja kohe juhtub õnnetus. Õnnestus, plärts, õnnestus. Olen vaba. Kus ma olen? Loodan, et meduusiga on kõik hästi. Halloo, oktonaudid, kas te kuulete mind? Olen liiga kaugel, et nad mind kuuleksid. Selge. Olen ära eksinud. Mida kapten Valge praegu teeks? Arvan, et põhi on seal. Aga kui see põhi on, peab see hai olema. Hai? Peso, meduusi kõhtu! Meduus, sa päästsid mu. Vähemalt praeguseks. Vabandust, kapten, aga on võimatu teada, kuhu poole meduus liikus. Peame kaasama rohkem kupisid, et Peso asukoht määrata. Aga selleks ajaks, kui nad siia jõuavad, on Peso veel kaugemal. Kapten, mul on üks mõte. Oh, Peso, mu väike pingviinist sõber. Ole mureta. Ma kammin selle mere läbi, lähen 7 maa ja mere taha ja tagasi, kui vaja on. Quasi. Võtku see aega või mitu kuud. Quasi. Võtku see või aastaid, võtku see või... Quasi. Melissal on mõte, kuidas Pesot leida. Miks te siis kohe ei öelnud? Lähme. Praegu pole aega siin istuda ja lobiseda. Peso on liiga kaugel, et meiega kiivri raadio teel rääkida, aga kui kasutan seda kupileidja kaarti, et ta raadio tuvastada, saan ehk... Seal ta ongi! Peso leidja, tubli töö, Melissa! Järele talle! Täiskäigul edasi! Kui teie selle korralduse annate, kapten? Täiskäigul edasi. Meduus, me peame pääsema. Suur kala tahab mängida. Ei, see pole mäng. Tead, Meduus, ma hakkan mõtlema, et sulle meeldib see täbar olukord, milles me oleme. Meduus, täbaras olukorras? Pole naljakas. Me peame peitu minema. Sisse, peitu. Sisse? Mille sisse? Oi! Sära! Ma pole sära kohta midagi öelnud. Oi, sa särad. Sära, sära! Paistab, et ta kukub mingisse tunnelisse. Siis lähme sinna koos temaga. Peso leidja järgi peaks ta iga hetk sellest august välja kukkuma. Oktonaudid, meil pole palju aega, nii et plaan on järgmine. Ma näen tunneli lõpus valgust. Nüüd. Ära mitte mõtlegi. Värav. Otse võrgu tagaossa.
lõbus. Tegelikult oli täitsa lõbus. Su ripsmekke on juba palju tervem. Veel! Vabandust, Meduus, mulle aitab lõbus tänaseks päevaks, võib-olla isegi terveks nädalaks. On aeg pilti teha. Kahju, et siin all on nii pime. 1000 ja tuline. See tähendab tuline kamm, Meduus. Ta on nagu vees hõljuv ilutulestik. Meduusis ära! Tubli töö, Peeso. Tundub, et sa leidsidki uue olevuse ja uue sõbra. Öelge Meduus. Meduus! Tõlkinud Katrin Hammer, teksti luges Toomas Kreen. Oktonaudid uurimisjaama. Valgeke, Kvasi, Peeso. Uurime, päästame, kaitseme. Oktonaudid. Oktonaudid ja Angerja katsumus. Hoidke kõik silmad lahti. Kapten, paistab, et nad suunduvad meie poole. Peaksime neid nüüd iga hetk aknast nägema. Melissa, käivita oktohäire. Oktonaudid, peakorterisse. Oktonaudid, angerjad on liikvel. Nad peaks iga hetk siin olema. Seda juhtub ainult korra aastas, seega me ei taha seda maha magada. Nad on siin, angerjad. Neid on nii palju. Ma teen pilti. Nad kiirustavad kuhugi. Aga kuhu? Nad liiguvad ookeanist mööda jõgejärve. See on ohtlik teekond. Keegi ei tea täpselt, kuidas nad seda teevad. Oktonaudid, meie missioon on angerjatele järgneda ja see välja uurida. Shellington? Tänan, kapten. Hulk noori angerjaid liigub ookeanist, kus nad sündisid mööda jõge kuni järveni välja, kus nad elama hakkavad. See paistab vägagi lihtne. Teel varitsevad neid igasugu ohud, Kvasi. Kivid, karmid tormised veed, jõe ootamatud käänud ja keerised. Seda teekonda tahaks ma ise proovida. Seepärast sa juhidki kupi A-d ja tuled minuga missioonile. Just nii, kapten. Kvasi, Peeso, Shellington, stardiruumi. Lähme, sõbrakesed. Neil libedatel angerjatel on edumaa ja me peame neile järele jõudma. Ava oktoluuk, Liivi. Kohe, kapten. Olemegi juba jõkke jõudnud. Nüüd jõuame angerjatele järele nagu naksti, kapten. Loodan, et asi liiga karmiks ei lähe. Ei neile ega meile. Kus need angerjad on? Seal nad ongi. Lähme. Keegi pole saanud enne nii lähedalt jälgida, kuidas angerjad mööda jõge liiguvad. Me liigume jõe ülajooksule, aga vesi pressib meid tagasi. Kvasi, ma vajan su abi. Selge, kapten. Juhime koos. 1, 2, 3. Tänan, Kvasi. Katsume nüüd neile libedatele mehikestele järele jõuda. Angerjad ujuvad kohutavalt kiiresti. Jah, aga meie suudame sama kiiresti liikuda. Vahemaa hakkab vähenema, kapten.
kividest mööda laveerimine pole angerjatele mingi probleem, hämmastav. Sinna, kuhu nemad pääsevad, pääseme meie ka. Pööra vasakule. ei, paremale. Melissa kutsub kaptenit, kas kõik on korras? Meiega on kõik korras, Melissa. Lihtsalt pöörleme pisut. Oi ei, loodan, et nad viga ei saanud. Kapten kutsub oktopoodi. Meiega on kõik korras, aga kupi A tegi avarii. Kuidas te nüüd edasi pääsete? Pole põhjust, miks me ei saaks neile järele ujuda, kapten. Hea mõte. Lähme. Kapteni side lõpp. Kus need angerjad nüüd on? Seal nad ongi. Nad on tõeliselt osavad ronijad. Uurime välja, mis teisel pool kive on. Tuhat ja tuline. Angerjad lähevad veest välja ja liiguvad mööda maad. Uurime asja. Vaadake, kuidas nad liivast ja mudast välja vingerdavad. Äärmiselt huvitav. Angerjad saavad lühikest aega õhku hingata. Seega võivad nad veest välja tulla ja mõnda aega mööda maad liikuda, kui vaja on. Miski ei peata nende teekonda. Mitte miski. Api! Api! Kas keegi ütles midagi? Api! Kus oled? Siin all! Terekest, kas sa jäid kinni? Jah, aga ma pean siit välja saama. Saad sa sellest kinni haarata, sõbrake? Saan, tõmmake mind üles ja palun kiirustage. Kas sa kukkusid sellesse auku, väike angerjas? Kukkusin küll. Kui maas on auk, olen mina see üks ja ainus angerjas, kes sinna sisse kukub. Suur tänu mind välja aitamast, aga ma pean nüüd tõesti minema. Ai, mu sabal on valus, ma ei saa liigutada. Ära muretse. Ära muretse, mu sõbrad liiguvad üha kaugemale ja kaugemale ja nüüd on mu saba vigastatud. Ma ei saa enam isegi vingerdada, nii ei jõua ma oma sõpradele iial järele. Meie saame sind aidata. Tõesti? Muidugi, me oleme oktonaudid. Mis sulle muret teeb? Mu saba, see on nii valus, et ma ei saa ennast liigutada. Sul on sidet vaja. Küll käis ikka kähku. Mul ongi juba parem. Tänan. Võta heaks. Nüüd pean tõesti minema. Pead mõnda aega puhkama. Ma ei saa puhata. Pean edasi liikuma, oma sõpradele järele jõudma. Kapten, ta pole piisavalt tugev, et nii pikk teekond mööda jõge ette võtta. Kardan, et omal jõul ei jõua ta ilmaski järveni. Me teeme kõik, et ta teistest maha ei jääks. Mul on veidi abi vaja, et vette tagasi pääseda. Me anname sulle enamat kui veidi abi. Jah, me viime see kuni järveni välja. Tänan. See ei saa kerge olema, aga ujume mööda jõge nagu angerjad ja teeme kõik, et meie uus sõber ohutult järve jõuaks. Ja kapten, valmis. Lähme. Üks asi veel. Meil on vaja kõige väiksemat päästevesti, mis meil on. Oktonaudid, teeme selle ära. Vesi on liiga tormine, et üle ujuda ja need kaljud on liiga kõrged. Nüüd läheb tiimitööd vaja. Saad sa selle üles viia, Kvasi? Pole probleem, kapten. Olemas. Hoidke nüüd kinni. Läksime. Hoobas. Lähme siit läbi.
oleme nüüd väga lähedal. Nüüd tuleb siit ainult läbi ujuda. Me peame sellest läbi ujuma. Me oleme kohe kohal. Ausõna, järv on teisel pool. Ma pean sinna iga hinna eest jõudma. Me läheme sisse, minu järel. Ära tegime. Kas kõik on kombes? On küll. Järv on nii ilus ja rahulik. Ja vingerdavaid angeriaid täis. Kus sa olid? Kaotasime su ära. Olime nii mures. Teid on mu sõbrad, tänan, et te mu siia tõite. Teie noored angerjad, näete oma teekonnal kõvasti vaeva. Imetlen teie meelekindlust. Just seda me teemegi. Ja kui oleme piisavalt vanad, läheme mööda jõge ookeani tagasi ja saame oma beebiangeriaid. Ja kui need beebid omakorda kasvavad, võtavad nemad ette oma teekonna mööda jõge. Ja meie saame selle seikluse taas läbi teha. Teeme kupiga avarii, läheme läbi tunneli, ujume läbi kärestike ja üle kivide. Eks Peeso? Kuidas arvad? Tõlkinud Katrin Hammer, teksti luges Toomas Kreem. Oktonaudid uurimisjaama. Valgeke, Kvasi, Peeso. Uurime, päästame, kaitseme. Oktonaudid. Oktonaudid ja meduusipuhang. Oktopod kutsub Shellingtoni, kuidas angerja jälgimine edeneb. Asi on veidi keeruline, kapten. Need angerjad on veidi ujedad. Peidavad end pidevalt liiva sisse. Hea on see, et mul on terve öö aega neid jälgida. Olete ikka kindel, et teil on ohutu terve öö kupi ees mööda saata? Muidugi. Mul on terve hulk pruunvetikakooke ja merikarbi võileibu, neist jätkub hommikuni. Siis jääb üle ainult edu soovida. Võtame teiega hommikul ühendust, Oktopodilt side lõpp. Kapten, olete ikka kindel, et tal on seal üksi ohut olla? Kupi ees ei juhtu temaga midagi. Paistab, et tuleb üsna vaikne öö. Liikumas pole näha midagi peale ühe väikese millimallika. Mis saaks untsu minna? Lülitame nüüd ööseks elektri välja. Kapten, kas mu silmad petavad mind? Vaadake, kui palju meduuse. Ja Shellington on siiani seal. Vaasi, käivita oktohäire. Oktonaudid, peakorterisse. Tere hommikust, oktonaudid! Te kindlasti märkasite, et väljas toimub midagi kummalist. Professor Tumbo, mis seal toimub?
tundub, et öösel on tekkinud meduusipuhang, Peso. Meduusipuhang? Kui meduusid leiavad koha, mis neile meeldib, koha, kus on palju süüa ja kus miski ei ähvarda neid ära süüa, siis koguneb hulk meduuse sinna kohta. Seda kutsutaksegi puhanguks. Kapten kutsub Shellingtoni. Sõitke kohe kupi E-ga tagasi oktopoodile, siin on palju ohutum. Ma sõidaksin tagasi, aga ma jäin magama ja kõik tuled põlesid öö otsa. Nüüd on kupi akud peaaegu tühjad. Näete? Miks te ei võiks koju ujuda? See poleks kuigi hea mõte, Kvasi. Nende meduuside kombitsate kõrverakud torkavad valusalt, kui sa neid puutud. Olge paigal, Shellington. Tuleme teile järele. Kvasi, Peso kupisse. Ma pole elus midagi sellist näinud. Kvasi, aktiveeri tuuleklaasi puhastajad. Jah, kapten. Liigume aeglaselt. Me ei taha meduusidele haiget teha. Need on liiga tihedalt, et neist lihtsalt läbi sõita. Nad hakkavad meie kupitorusid ummistama, kapten. Selge. Peame oktopodile naasma ja uue plaani tegema. Aktiveerige kõik oma kiivrid. Valmistuge laevast lahkuma. Me peame oktopodile ujuma. Olge kombitsatega ettevaatlik. Läks. Ära mitte mõtlegi. Oi! See on meduusitorge. Mis tunne on? Valus on. Olge mureta, kapten. Tean täpselt, mis aitab. Tänan, veelane. Teadsin, et sul on seda köögis. See on maailma parim ravi meduusitorke vastu. See lõhnab nagu äädikas. See ongi äädikas. See peaks torke vastu aitama. Kuidas teie käpp nüüd on? Juba parem. Oih, aga haiseb hullemini. Tänan, Peso. Peame nüüd tagasi minema ja Shellingtoni ära päästma. Kapten, teie peate küll siia jääma ja puhkama, kuni teie käpp on täiesti ära paranenud. Olge mureta, kapten. Meie päästame Shellingtoni. Meie? Kõigepealt tuleb varustus selga panna. Tule, Peso. On see ikka hea mõte? Rahu, Peso. Meie süvamere varustus kaitseb meid nende torgete eest. Otsime Shellingtoni üles, anname talle lisarüü ja naaseme kõik ühegi torketa koju. Näed, ma ei tundnud midagi. Peso, kuidas teil seal läheb? Pisut keerulisemalt, kui arvasime. Me ei näe siin mitte kui midagi. Olge mureta, Melissa juhatab teid Shellingtoni juurde. Liiguge edasi, kuni jõuate Liivase mere põhjani. Tänan, Melissa. Kuidas te seal vastu peate, Shellington? Siin hakkab pisut umbseks muutuma ja kõik vetikakoogid on ka otsas. Oodake rahulikult, Shellington. Kvasi ja Peso on juba teel. Tundub, nagu oleksime tunde vantsinud. Minge aga edasi, poisid, olete kohe kohal. Me ei näe siiani midagi peale meduuside. Shellington peaks olema Liivasel mere põhjal, otse selle kalju jalamil. Ups, vabandust, poisid. Liivane merepõhi. Shellington peab lähedal olema. Ta võib otse meie nina all olla, aga me ei näe teda. Ära mine kuhugi kolama, Peso. Ma ei pruugi sind üles leida. See on üks Shellingtoni angeriaid. Oleme ilmselt väga lähedal. Seal on veel üks. Ja seal. Kui huvitav. Need angerjad on veel kiiremad kui sina, Kvasi. Shellington, kas teiega on kõik korras? Mu jalg sureb pidevalt ära, aga muidu olen kombes. Peame nüüd oktopoodi tagasi minema. Pange endale see selga ja läheme. Kvasi, Peso, kuidas teil seal läheb? Leidsime Shellingtoni ja järgnesime angerjatele kuni selle kaljuni, aga siis kaotasime... Kvasi! Käes. Meidei, kapten. Mu saba on kombitsate küljes kinni. Aidake! Kvasi, tule kuuldele, Kvasi!
ma poleks pidanud lubama Shellingtonil neid angerjaid uurima jääda. Angerjad, tean. Kui ma ei pääse meduusidest läbi, võin nende alt minna, täpselt nagu angerjad. Professor Dumbo, kas keegi elab oktopodi all olevates kaljudes? Huvitav küsimus. Nii palju kui mina tean, ei ela seal kedagi. See ei kahjustaks siis ühtki olevust, kui ma siit tunneli läbi kaevaksin. Üldsegi mitte. Seal on ainult kõvad kivimid. Kuidas teie käpaga lood on? Ärge minu pärast muretsege, professor. Viivi, hei, kapten. valmista kupi D ette. Mul on tunneli rajamiseks lisajõudu vaja. Selge, kapten. Pidage vastu. Angerjas ja elab kivise kalju sees. Ei saa olla. See pole angerjas. See on kapten Valge. Rõõm teid taas näha, Shellington. Lähme nüüd, peame kiiresti oktopodile tagasi jõudma, enne kui see tunnel hakkab meduusidega täituma. Viivi, sule oktoluuk. Paistab, et teie käpp on kenasti paranenud, kapten. Meduusid on tegelikult väga ilusad. Jah, aga mitte siis, kui oled nende kompitsatesse kinni jäänud. Vaadake, kui pirakas see on. Rõõm, et te tagasi olete, Shellington. Tänan, kapten. Kas ma tunnen äädika lõhna? Tõlkinud Katrin Hammer, teksti luges Toomas Kreen. Oktonaudid, uurimisjaama. Valgeke, Kvasi, Peeso. Uurime, päästame, kaitseme. Oktonaudid. Oktonaudid ja hirmutav kala. Nüüd tundub juba palju parem. Ja su temperatuur on ka päris normaalne. Paari päeva pärast oled juba päris terve. Küll sa näed. Pura. Mõistad? Oled ju meripura. Niisiis viime su nüüd koju tagasi. Eks ole? Viivi, oled sa seal? Olen, kapten. Mis lahti? Meil on peakorteris hädaolukord. Šokolaadimasin on hulluks läinud. Ma ei saa seda kuidagi välja lülitada. Kupi E patarei on peaaegu tühi. Olin seda just asendamas, aga sellega on aega. Ma tulen kohe sinna. Paistab, et kupi E on valmis minema.
olemegi kenasti ja mõnusasti siin. Huvitav, kus Viivi on? Küll siin all on ikka pime. Nüüd on parem. Niisiis, väike meripura. Siit ma su leidsingi. Mine nüüd. Tänan sind. Tuhat ja tuline. Tundub, et olen siin sügavikus lõksus. Aga sa mõtled midagi välja, kuidas siit pääseda, Peso? Kõik saab korda. Siin all on ainult natuke pime, muud ei midagi. Karta pole vähimatki põhjust. Ma kutsun raadioteel Oktopodilt abi. Hallo, Peso kutsub Oktopodi. Kas keegi kuuleb mind? Tulge kuuldele, Oktopod. Hallo? Raadiosidet pole. Patarei on vist läbi. Ongi valmis, kapten. Kõik on ära parandatud. Järgmine kord pidage meeles, et panete vahukommid šokolaadi sisse pärast seda, kui see on masinast välja tulnud. Tänan, Viivi. Koristame nüüd selle segaduse ära ja valmistume Oktopodiga edasi liikuma. Jah, kapten. Just nii, söör. Tasa ja targu. Nime kontroll. Melissa. Vaasi. Siin. Viivi. Siin. Shellington. Kohal. Professor Dumbo. Siin. Veelased. See vist oli jah. Kapten Valge. Melissa, ma ju seisan sinu kõrval. Ma teen oma tööd. Peso. Peso. Peso, tule kuuldele. Peso. Peatage laev kinni. Kus see Peso ometi olla võiks? Okto hõõguv pulk aitab mul natuke paremini näha, vähemalt seni, kuni mõtlen välja, mida edasi teha. Peso! Peso, kus oled? Juhuu, Peso! Peso, oled sa siin? Kuhu kupi E kadus? Pean kupileidjalt kontrollima. Oi ei, kapten! Peso on vist kupi ees lõksus, sügaval ookeani sügavikus. Peso, tule kuuldele. Hallo, hallo, Peso. Raadio ei tööta. Kupi E patarei on vist tühi. Melissa, käivita oktohäire. Oktonaudid, stardiruumi. Oktonaudid, nüüd pole aega raisata, peame Peso päästma. Vaasi, Viivi, minge kupid seesse. Kes sina oled? Sa hirmutasid mind. Vabandust, sa ise küsisid, kes ma olen. Küsisin jah, kes sa siis oled? Ole hea ja ära tee nii. Mida ma ei tee? Ära hirmuta mind. Ma ei tahtnud sind hirmutada, palun vabandust. Hästi. Mis su nimi on? Buu. Minu nimi on Buu. Olen hirmutav kala. Mis asi? Kõik peavad meid väga hirmutavaks, sest meil on läbipaistvad pead ja põhjusel, et oskame oma silmadega nii teha. Näed? Ohoo. See on hirmutav puu. Ma ju ütlesin. Kupileidja järgi peaks kupi E kusagil siinsamas sügavikus kinni olema.
kapten, meie kupi ei mahu sinna. tal on õigus. Viivi, oota sina siin. meil võib veoköit vaja minna. Kvasi ja mina läheme sisse. tahad ühte mängu mängida? praegu. miks ka mitte? selle nimi on Mina näen oma väikese silmaga. üks meist vaatab ringi ja ütleb esimese tähe asjast, mida ta näeb. teine katsub ära arvata, mis asi see on. siin all on üsna pime, aga olgu. mina näen oma väikese silmaga asja, mis algab B-tähega. on see pingviin? ei. plankton? ei. mina ei tea, mis see on. polaarkaru ehk jääkaru. olgu minu kord. mina näen oma väikese silmaga jääkaru. see jääkaru on kapten Valge ja Kvasi. Nad tulid mind päästma. Peso, kas sinuga on kõik hästi? on küll, kapten. jäin siia kinni, kui kupi E-patarei läbi sai, aga minuga on kõik hästi. kes see tillukene kalakene sinuga on? see on mu sõber. tuhat ja tuline. mis jube ookeani elukas see on? ma pole elukas. minu nimi on Puu. olen hirmutav kala. me näeme läbi oma pea. ah soo. Viivi, meil on nüüd seda veoköit vaja. otsekohe, kapten. kinnitame selle kupi külge ja tõmbame ta siit välja. tõstame. ettevaatust, Viivi. rahulikult. vaadake ette, kapten. mis seal all juhtus? olete kõik elu ja tervise juures? kõik on korras, Viivi, aga kivid kukkusid kupi peale ja nüüd ei saa me enam seda liigutada. kapten, mida me nüüd teeme? Kvasi ja mina peame proovima seda hiidsuurt kivi nihutada. Peso, Viivi tõmbab su üles. hoia kividest eemale. aga kuidas ma näen, kuhu ma lähen? laev on ju tagurpidi. ma ei näe, mis üleval on. me teame kedagi, kes üles näeb. teame või? muidugi. Puu! ma aitan Peesol juhtida. oktonaudid, teeme selle ära. 3 peal. Kvasi, 1, 2, 3, lükkame. nüüd tõmba, Viivi. nüüd rooli veidi vasakule. rahulikult. nüüd paremale. just nii. nüüd pööra veidi vasakule. väga hea, Peso. nüüd sõida otse edasi. tubli, ära tegime. olite tublid, meeskond. ja sina ka, Puu. kes? mina, Puu. tõlkinud Katrin Hammer, teksti luges Toomas Kreen. oktonaudid, uurimisjaama. Valgeke, Kvasi, Peso. uurime, päästame, kaitseme. oktonaudid. oktonaudid ja valgevaalad. kapten Valge kutsub Sellingtoni ja Melissat. kuidas teil seal edeneb?
üsna aeglaselt, kapten. Arktiline jää on nii paks, läheb terve igavik, et lõikuriga sellest läbi murda. Peaaegu, natuke veel. Olemas. Murdsime läbi. Läheme nüüd jäänäidiseid koguma, kapten. Katsuge hästi kiiresti teha, sest auk, mille te jää sisse raiusite, jäätub väga kiiresti kinni ja siis ei pääse te enam avavettesse tagasi. Jah, kapten, me teeme kiiresti, side lõpp. Kes seda muusikat teeb, kapten? Ma pole kindel, Kvasi, aga see teeb töötamise raskeks. Uurime asja. Peeso, mu kullake. Ma ei teadnudki, et sina nii ilusat muusikat teha oskad. Tänan. See ksülofon on kingitus mu tädi Pepitalt. Mängid väga ilusti, aga Peeso, kas teeksid nüüd pausi, et me saaksime... Siin Shellington, kutsun oktopoodi. Tulge kuuldele, oktopood. Siin, kapten. On teil seal kõik korras? Kapten, me leidsime veel ühe augu. Veel ühe augu jää sees? Jah, aga see pole veel kõik. Saadan teile kohe video, kapten. Need on valgevaalad, kapten. Jah, ma näen seda, aga mida nad teevad? Paistab, et nad on jää all kinni, kuigi peaksid avavetes olema. Küsige nendelt, kas nad vajavad abi. Ma püüan, aga valgevaalad on väga ujedad. Palun oodake. Olen Shellington ja see on Melissa. Oleme oktonaudid ja saame teid ehk aidata. Peame hingama, peame hingama. Mida te siin paksu jääkihi all teete? Vesi külmus meie kohal kinni. Me peame augu lähedal püsima. Milleks teile auku vaja on? Peame hingama, peame hingama. Kas te ei saa siis ujuda tagasi avavetesse, kus jääd pole? Liiga kaugel. Ei saa ilma hingamata nii kaugele ujuda. Peame augu lähedal olema. Shellington, mida sellest kõigest arvata? Valgevaalad on lõksus, nende ümber on jää ja ainult väike auk, kust nad õhku saavad. See auk hakkab ka uuesti jäätuma. See muutub üha väiksemaks. Me peame need valgevaalad otsekohe päästma. Kvasi, käivita oktohäire. Oktonaudid, stardiruumi. Oktonaudid, meie tänane missioon on juhatada valgevaalad tagasi avavettesse, kus pole jääd. Me vajame midagi, mis jää lahti murraks, et nad saaksid ka oma teekonnal hingata. Aga jäälõikur? Liiga aeglane. Me peame kiiresti tegutsema, enne kui valgevaalade hingamisauk uuesti jäätub. Ma tean täpselt, mis see peab olema, kapten. Hüva, Viivi, vaatame, kas su jäämurdmisseadeldis töötab. Jää ei murdu. Jää on väga paks ja seda pole nii kerge murda. Tuhat ja tuline, saitegi hakkama. Avavesi. Kui saaksin nüüd nii teha, et valgevaalad ujuksid mulle järele. Valgevaalad, see rada viib teid avavettesse tagasi. Peame püsima augu juures, kus on ohutu ja vaikne. Valgevaalad, palun järgnege mulle, enne kui vesi taas jäätub. Oh heldust, asi pole üldsegi hea. Paistab, et valgevaalad ei taha oma hingamisaugu juurest lahkuda.
kui nad ometi kapten Valgele järgneksid. tean! kalaküpsised! mis su plaan on, Quasi? arvan, et valgevaaladel peaks kõht juba tühi olema. Tõin neile väikesi kalaküpsiseid, mida veelane meile kaasa pakib. valgevaalad, järgnege mulle! On kalaküpsistega maiustamise aeg! see mõjubki! Tuhat ja tuline! Need väikesed kalakesed arvavad, et küpsised on neile. Minge minema! Minge! Valgevaalad, minu järel! On õhtusöögi aeg! Liiga palju hirmutavaid hääli. Peame augu juures olema, kus on ohutu. Miks nad mulle järele ei tule? Valgevaalad, nagu kõik vaalad, kardavad tugevaid tundmatuid helisid. Kupid see, jäämurdmise helid ja Quasi kõva hääl peletasid nad eemale. Kuidas me saame neile näidata, et see rada avaveteni on ohutu? Professor Dumbo, on häid mõtteid? Tean täpselt, mis helid panevad valgevaalad teile järgnema. Vana vaala laulu salvestus. Nad kuulevad oma hääli ja järgnevad jalamaid. See mõjubki! Oh heldust! Me kaotame nad taas. Me peame midagi tegema, kapten. Rada hakkab õige pea jäätuma. See heli, mida nad teevad, kõlas natuke... Peso tekitatud helide moodi. Peso, meil on kohe sind ja su ksülofoni siia vaja. Kapten, olete ikka kindel, et praegu on õige aeg musitseerida? Praegu on täpselt õige aeg. Sinu muusikat kuulata. Olen valmis mängima, kapten. Lase käia, Peso. Mõjubki. Peso ksülofoni mäng on täpselt nagu valgevaala laul. Peame püsima augu lähedal, kus on ohutu, aga need helid on nii kenad. Peame hingama. Kõik on korras. Saame ka sellel rajal hingata. Kui me neile ilusatele helidele järgneme, pole me siin enam kinni. Olemegi avavetes. Tubli töö, Peso. Täname teid, oktonaudid. Vabandust, et me kohe teile ei järgnenud, aga meie valgevaalad häbeneme pisut olendid, keda me ei tunne. Ja kõik need tugevad helid hirmutasid meid. Nüüd oleme kõik tuttavad. Ja meile meeldib su muusika. See kõlab väga meie laulu moodi. Ja nüüd kõik koos. 2, 3, 4. Mina ei oska laulda nagu valgevaal. Jutt või asi, Quasi, see on lihtne. Hüvasti, oktonaudid, ja veel kord suur tänu. Hüvasti, valgevaalad, ohutut teekonda, nägemist! Tõlkinud Katrin Hammer, teksti luges Toomas Kreen. Oktonaudid, uurimisjaama.
Valgeke, Kvasi, Peeso. Uurime, päästame, kaitseme. Oktonaudid. Oktonaudid ja tompkala vennaksed. Ja see on foto minu väikesest vennast Pintost. Armas. Ja see on üks mu suurtest vendadest. Pogo, oled väga tema moodi. See olen jällegi mina. Ilus pilt, Peeso. Väga ilus, sõbrake. Ja see olen mina, Pinto, Pogo, Pinata, vanaema Perdito, onu Pepe, tädi Pepita, nõbu Pitina. Teid on nii palju. Kuidas sa kõigi sugulaste üle arvet pead? Lihtne. Mulle meeldib suur pere. Me kõik seisame üksteise eest. Kapten Simme Litsa, tulge kiiresti peakorterisse, peate midagi nägema. Oleme juba teel. Siin lähedal on üks suur vulkaan ja paistab, et see hakkab õige pea purskama. Vulkaan? Aga me oleme ju keset ookeani. Ka ookeani põhjas on vulkaanid, Peeso. Näete, meie oleme siin Oktopodis ja sealt sügaval on vulkaan. Praegu koguneb seal sügaval uskumatult kuum laava ja on peagi valmis purskama. Kogu see kuum laava purskab üles ja otse vette. See paistab ohtlik. See ongi ohtlik, aga vulkaan on nii sügaval, et meil siin üleval ei peaks ohtu olema. Mina muretsen kõigi nende loomakeste pärast, kes vulkaani läheduses elavad. Just nimelt, kapten. Melissa, käivita oktoaere. Oktonaudid, stardiruumi. Oktonaudid, meie tänane missioon on saada kõik olevused vulkaanist eemale ja nii kiiresti kui võimalik. Melissa, Shellington, hoidke meid vulkaani tegevusega kursis. Jah, kapten. Kvasi, Peeso, kupisse. Viivi, ava oktoluuk. Kohe, kapten. Peaksime nüüd iga hetk vulkaani nägema. Hoidke silmad lahti. Vaadake, seal see ongi. Shellington kutsub kapten Valget. Rääkige, Shellington. Kapten, vulkaan muutub üha kuumemaks ja laava kerkib. Kardan, et purskamiseni pole enam kuigi kaua aega. Arusaadav, Shellington. Peame kõik olevused siit eemale saama ja kiiresti. Palun kõigi tähelepanu. Siin oktonautide kapten Valge. Peate kõik siit jalamaid lahkuma. Vulkaan hakkab iga minut purskama. Purskama? Mina ei saa kiiremini minna. Oi ei, see merisiilik ei suuda kiiresti liikuda. Ole mureta, me aitame kõiki, kel on raskusi siit lahkumisega. Pange oma süvameres skafandrit selga. Kvasi, hoolitse sina okkaliste olevuste eest. See krabaja peaks sulle marjaks ära kuluma. Jaa. Peeso, sina võta see võrk ja hoolitse libedate olevuste eest. Selge. Ja mina tegelen nende olevustega, kes end kivide vahel peidavad. Pidage meeles, oktonaudid, kedagi ei tohi maha jätta. Valmis. Ahoi, merisiilik. Viime su ohutusse kohta. Üles. Tänan. Ahhaa, seal on üks libeloom.
ja tal läheb minu abi vaja. Ära muretse, ma tulin sulle appi. Küll on lahe. Appi, oleme kõik selle kivi küljes kinni. Merikarbid kivi küljes kinni. Ole mureta, kui teie merikarbid kivi küljest lahti ei saa, siis eemaldan ma selle kivi. Veel üks limaloom, kes võib meie abi vajada. Vabandage mind, aga siin lähedal on vulkaan. Vaikust. Kell on maitsev. Mina olen tompkala ja tompkalad ei käi toitu otsimas. Ootame, kuni toit meie juurde tuleb. Olen tundide kaupa lõunasööki oodanud ega tahtnud sellest ilma jääda. Mina olen Peeso ja... Mina olen Bob. Tompkala Bob, aga võid mulle Bob öelda? Bob, tavaliselt ma ei segaks su lõunasööki, aga vulkaan hakkab purskama. Kas sa ei tunne mürinat? Tundsin, aga arvasin, et seda teeb mu kõht. Pean su kohe siit ära viima, su oma ohutuse pärast. Ma ei saa lahkuda ilma oma vendade Bobi ja Bobita. Oleme 3 tompkala, kõik Bobid. Bob elab seal eemal. Terekest! Ja Bob elab, näed seal. Tere! Oleme 3 kalamusketäri. Kõik Bobi eest ja Bob kõigi eest. Peeso, me vajame su abi. Keegi on siin vigastada saanud. Oi ei! Ära muretse minu Bobi ja Bobi pärast. Olgu. Aga palun kiirustage. Pole probleem. See tähendab probleem. Mu kombits on valus. Mina aitan kõiki haigeid ja viga saanud olevusi. Võtame kõigepealt selle ära. Sul on sidet vaja. Niimoodi. Nüüd on nagu uus. Tänan. Toetu minu peale, sõbrake. Viime su nüüd minema siit. Shellington kutsub kapten Valget. Rääkige, Shellington. Kapten, aeg saab otsa. Vulkaan purskab 5 minuti pärast. Selge, Shellington. Kontrollime veel viimast korda, et kõik siit pääsenud on. Kohtume kupi all 3 minuti pärast. Jah, kapten. Kapten Valge kutsub kvaasit. Kas kõik on piirkonnast päästetud? Jah, kapten, ala on puhas. Tule nii kiiresti kui võimalik kupi aasse. Peeso, kas sinu ala on puhas? Jah, kapten. Oi ei, nad on ikka veel siin. Need on Bob, Bob ja Bob. Kapten, 3 tompkala on otse vulkaani juures. Oleme juba teel, Peeso. Tule kvaasi. Ma tulen teile järele, Bob ja Bob, aga te olete nii kaugel. Bob, Peeso! peame sinu ja su vennad siit ära viima. Arvasin, et saan sellega ise hakkama, aga mul pole muskleid, olen võdisev nagu sült ja ma liigun nii vaevaliselt. Ära muretse, me tulime sulle appi. Shellington kutsub kaptenit. Peate sealt kohe ära tulema. Oleme juba teel. Peeso, võta sina Bob. Vaasi, võta sina Bob. Aga mis Bobist saab? Bob on minuga. Oktonaudid, teeme selle ära. Kõdi on, nii kõdi on. Läksime.
tubli töö, oktonaudid! just nii, söör. Bob ja Bob, küll on hea, et oktonaudid meid sealt ära päästsid. olen nii rõõmus teid mõlemaid nähes. ma käiksin tihemini külas, aga tompkaladel on nii raske reisida. aga vaadake meid nüüd, oleme kõik koos puhkusel. tänan, Peso. Pole probleem. see oli hea nali. tõlkinud Katrin Hammer, teksti luges Toomas Kreen.